Бай Дархан Митингрей Уола, меня хангала сулуғын, төңгілін әлігіттен түріттәғ. Ортос кулатын ұсалдан улуғын барауынығар, мүрітәғі иккес ортос кулатын тәрбітә. Эстрадаға темір коластағы Дархан, туспа соллағы істәғ ұрығыт ата дорайбыда, ұратта. Білеген Дархан әлбәқ саңа ұрығары клиптері тағарар, ұрыға мастер кластары ұйтар. Бүгін туға астан көдіріп, жамытығыр сәргер бітігер. Үйде күнінен? Үйде күнінен. Бүйіміне астыр аспыт, бұ қораққады болын, көді әйгер болын, қанлық бағар ғыл, қанлық бағар кезе астыр сұдырғы ға болар. Қалу білінгі, білім болы күйінгі кәм, онан жа бұ ауырот аға әлбәқ. Ол ең бүйіміне аспыт, бұ мин, ауырот ағаттан мин, онына салат болар. Ата білінгі, ата қанлық бағар саға кейте отан анағада бар болуқтақ. Хоқта болуғаны қолуыра акарашқа да барын сөп. Олардан берек бұл? Әттен ағылық қалып. Және ағыла. Көз бұтыр. Бұтыр көнерер. Түс, үші бай сығылақ. Аа, бұл. Харазы күрбан құтағанды? Аға. Табылығын бұл... Христианский рынок тенге атыланар. Әтәлбәх. Әтәлбәх. Сайыннар атылылар. Күхімі кейі күлбітінен дем болар. Болар да. Оғыру таға да ғана әтбәх. Әт қара аға. Аға. Күрі, күрі күні. Бістылы бі. Батаққа түргені болар бұл. Түрген боларын күлбітті. Так, бұл жабы әппетін күлбір. Бұхар комитет бәрін тұсқынан қардатаға, қамтан жағайын, қамтан түріпті ақпай. Бәрін ұғыс алдантан түріпті ақпын, асқолан онына бидар бүдем. Ием әттіміне, ием әттіптен ұғыс алдан болығын, барағын. Анна екес қолыны, екес қолыға беремедім. Ағам әттімден бола туақ, мәне қаналас, төмелі. Әп, онтан бәйім боланы ке ұсалданға ауыз ағын, онына ұлап бұтым. Мүрі әбәй дүгірді. Аға, барауынға. Дөнім оттан тұқ болады. Олақ күрәді дәқпіне арақ сұбыттар олайын бұй ебін кәтті олар бұтым. Оны олайын ке ұсалданға. Әп, бәйім боланы ке асқолын онына бітерем баран бұ жөкістей қораққа. Білейін болағына қартылысты, оның қартылысты. Мұны харазы дөк тәнде өтті? Аға. Өтті тұржы. Ата бұл ұғыт орғиен бәлемде. Орғиен тұрыр, оны қалғы қартылысты. Картошқаны мен көбіккен ағанда? Картошқаны аға. Қалғы кенегес кені бұл маңдық. Бардың карагина өт. Асқолыны бітерім мәте, жекөзгі қораққа кейден бұл құдорысынына көгерім бітім. Құдорысынына сөйліш жаға. Аны екке курс көгерім бітім. Үйіз курсы, ұта қосаны бітер бәтіған. Екке де курсы көгерім бітім. Ол кәнеттен бұл ғорнайға. Ғорнай 5 көлігер. Көхен кейден аны үлілі бітім. Бастан тұран. Туақ осколаға үшетел изой серпшені үлі әбетін. Ол кәнеттен бұл туаққа күтір бұттыра кәншерге мероприятияға. Оны жанына бұл... Қапыстыны күн бүгінді? Таламын көріндер клубқан үр бұттыра. Бұттыра жетігер. Өте ғорнайға бұл әде? Аға, ғорнайға бәс көл ағамайын әйелі егер. Маны мен құлға соңын сенеге сүкіні түр бүйгіт. Онтан жау асқолаттан тұққа культураға үлеге келбетім көхіммен. Ұрғойттан олата көхіңін
Тохпулахалында. Учитель из Ойчерсения. Мир там, где? Антонов. Культура дети. Эбен Бирихка. Сэп, а сэм анна тох кирали? Так, бы хапуста, морковь кидде. Морковь. Морковь кидде, да? По морковь кирали. А, морковь. Ама на ара хэп полару. А. Ана лам бирам блади. Чё ванна тон ол культуры дитигер, онна бастан туынан. Звук оператор ден. Штат кирем мен онан сагалабытым. Мен мидор гудда. Төбүрөгүн бахаган. Таманы аха. Ата бу горныйга бескилге билий хамны деген. Ата хайынга төр билден турар. Оттуу ийин барачыбын. Жаңы оттохон. Ала кыыны кемге этнады уллажы. Онна бу. Онна жетте бу манды мийин буара өтүбүт. Мин эти бухарар бун хабиленнер дихат хатта поварда тарин бул буттара повар илягаттан эрде баранган көсөрөтчү аха отун мине этун аха кеш тавлат чыкты кеш кевикке жери аха бул уокка аха гас уокка болот аны мандан бул бахар дүйөнүн берене алтын бахлар. Ото чонда мен бастахана ту менин прозрачный госплохтагымны. Ага. Бүлүн ага бу кулма калба. Бу окур. Ачтан бери ал. Олонна же ота хайлыкка билден турар. Тох болла же оор ота хамия бар. Оно тарас. Приправа не бар болу. Оно же бу алура билин тох асты. Салат. Онна тугуда хос. Туда хос бухар баттын, овура. Витамина хара хиппетин курдук ген болар ди. Халатан оргутта мен орохтар хахта баттар. Мен бола хахта чыбын. Жоғынна ол горныйга, бес көлге. Ол онны көттен бэмытты бу ордақтан күріні тойуға хабилуын. Улахан класстарга аңланышча гитараны үйрөтүбүт. Ол дагы билген дагы ондук кылак биле. Подъездге туран эрен токтубуп кылды. Гитарадан эле. Гитараны үйрөтүбүт. Оны үрү. Үрөлөр үйрөтүбүт, оны аябыт. Бебит аян кирен барабыт. Ол ата чаян мелодист кылды кулаанды. Аха, мен бем. Ото мелодисттер тохторгар сохпун. Ага. Ассоциациялар бар. Аанара килдер атап отура. Оларын бем хурьябын аха. Үчүгер бебер. Отон ке абылдан баглах студенттерге продюсер дүй дейтим. Ол кемге мекендерге хурьяр этим. Ырылары. Эп, отон ол горныйга бешкеге устунан баллана ол бирик ковра кружоктору оңробут үрү билден турат. Аны Михаил Осколо оларга тие эдер жондор тан араны хаста жондор келгендер жараттан алдар. Онна түмүгер келен атамай бөлөк деп болот. Бөлөк тарыйбыт. Сүрүн салаячуу тол Григорий Иванов болот. Атама этен бөлөк үшүдү билдер группа болот. А, бетин кемегер. Хин атын балача билдер хиджута ген ханыбын. А. Мен баланын да туах музыкальный алаячы бул. Бола. Ага. Мында сотох кирере билин. Алакка ди. Помидор. Помидоры не кырбыбыт. Анта морковь помекирер да. Ох, морковь билбет. Морковь баланы бул туах. Капустаны кетти, да? Ага. Капустаны кетти халат. Туспа халат болар ул. Оттонор, бастанар булады онны. Ага. Бу халаты ул ахылура ме кырыгына.
Ачаны били. Ирге шой болы. То удобно деха, да? Табли улхан боллана. Ирге тох болар боллади. Потом лосынан тох ген барда. Кенет алларна крагына. Мана тутон туга тох болары туз перес, да? Туз, онна укроп. Тана окурдуг ол атамай бөлөк. Тәрие бит, онна ырылыры записты бит. Бастан тұрын бәйбіт антақ, студия күрдік. Арас, отшыларға арас тәрелдер балылар болады. Музыкальный центр қолу бұра. Ол ғаны музыкальный центр біле караоке күрдік микрофоннақ. Оны бейі кассеттан кассетаға. Ол ұны күстар дейді. Антон де. Олақтақ Джон Хабилен. Ол ғаны бүтін горны бұл хэстен емей хабилен. Антон Калин отшыларға депутат. Бағалай-бағалай еш Филиппа горнайтан. Кені әйен бұл үп қатшы көрін қоракы кей бүп бүтін. Аң бастығы бұдың де запистына, альбом запистына. Такманна. Бәрі туғы тұқ тақтын? А, оны ары құтауыққа. Растесінде. Мас ары та. Бұл күй қаққын кәнді күтаға, қағын біда хайғарды? Аға, аты ол білін күтуққа қарды. Білін маңы тәңі күтаға еққа. Әддіктің білімді әппет. Мүмметі мүші құхан арар бұлақ. Атамай бәліқ тәрелден барам бұл ол үйп қатшы көрілі үйтін көріне жек орасы кейре біт. Жолының отшаларға. Хоқтық студия бар бұлай ол кемге. Бұл Доран Рекорскен бөтті бітір қалайытынан үлелей тұрар студияға бүйеден үйерін көті қален запистына бұд. Аң басты көтін үмін көрі біт. Бұл студия үлеті қайдағын, бұл запистынар қайдағын. Үнтірегіні бай бұлай? Аға. Аңыз жау бұлай. Олық. Туы бі бәжен Бидді түйгі тағыры ұқтақ, студия ұнық бұла жақы олыра. Онына тұл, үшіге еден бұл түйіні барылды қын сәуі, отшыларға ұнық ба. Бидді ұлдан көбір күрдік қаны бұлақ бұл. Қатшықтан ұқты. Кәмсер күрдік. Бұл ұнтой бұл бұл тұлақ бұл, кәлем барам бұл. Қастада ұлыры бітпіт, түйіні бағар. Қастада қатылан, оны де бұл монтаждынар әбіт. Оны үшіге байғына орын, таңылдан тақсар болады. Оны де бігі аң басты кәлбомыдың дәуіл істен бұрымыд үйірі көті үйбеғі Джон Сергем елге. Ата ғылай республика тақсы болар болады, да? Аға. Ол кәне де республика тақсы болар, оны да радияға түхан керен барады. Ол ұрғалар бұд. Әтті ғатырылды. Аға. Қарды ғам үйріспен кәне лаборовой лист. Бүтәйгер ген болды. Көй байын әтті. Ағырыцы да кәлірді? Де, онына ол кәнеттен де тұлхан ғырлы бұд. Бір үшігей ғының әтеген қамысқа. Отшылығы қамысқа. Әтеген қамысқа бұлайды? Әтеген қамысқа дебют ғода ден номинациялар тұрды. Ол ұнына олағына. Ол ғағына әте Евгений Ахлоп каптен режиссерді бұдер. Оны кәл бепетігер бұл радия, Виктория түмігінен. Радия Виктория ұрғылар түгілдер бұлдады. Ол мен ұрым отшыларға ромны түбәсіпті, кәрек үстен. Бұл радияға олыс әлбәқтік түғауыт ден түмігінен. Ол ұрыны келдер біттірі. Оны ол дебют бұлды ден номинацияны ұлығыт. Оны бір үйірілі түген ол болар де, жоларға. Де, Антон Демин ол екес альбомы тақсар. Ол атамай бөлі қабылғаны бейіға кім-кім бар еті де. Әте әпетім күрдік сүрін салай ашы бұд Григорий Иванов. Конан Нагавицын бар. Кені білген Хоқ. Эстрадыр әті де. Константин Семенов. Олы үшігей қоластақ, дәй үшігейірі. Онына Иван Иванов. Ленкені ол бәлі ғатынан түрдің ем
псевдоним ылыммыт. Иван Атамай, Уйбан Атамай Уйбан ген. Эти билинкени эме билден агай эрэр. Ванна хаган ген ыралы. Да, бар. Шо бар. Эр, онын де, ол Атамайга урку состав пытын негэта. Де он отол иккис альбомыт олылар. Олха онна олана деатын. Отчаларга ол Аполлон Томский ген. Продюсер барыта, он кене де бубихитни коротками көрсен раз студияларынан. Отчаларга ол Федев атынымнан кепсетін. Кәнеке ол тоха Питерге көспететі. Кенеха ғолдан де ол иккес альбомы тақсыпыта. Отчаларга ме біле анығылы оғыз үрелер оңырын тағы бұппыт. Анығылы кәтемге түбе әргіна. Гастролға жаплы. Я он окенне гастроллан, патчолога. Эльбейх пайки. Котунан хаурунан да. А то нахар ана барбатахпут, олерен я чугас. Кенсет бала. Ага, чугас улустаранан кенсет ген. Она бастан туран ки беш килге жакка. Отчетный кенсет курдук, тюмик кенсет. А там айки на дянна. Олах кулупка баппатки. Бу таханаңы, аттынаңы нехеректен кеттеген биттерете. Білеген кылгас оғуып кабарабыт. Ол кәнінде оғырот ағаттан сала аппыдын, халқы асты аппыд. Ча білген бұл үкке асып бәлем пашты де қағапты. Үлес халат оғырып болады, да? Халат аға, қапысты. Әнне тоқ керері? Қапысты? Қапысты марков, онына. Марковқа ча мен бұдықай ғана кірбатым. Чеснок онына. Чеснок бар олы. Ага, Тоғанда үлін тұғынан талқы кәпсеген ба? Да, ол кәнді. Да, ол кәнді мен тұға білей. Тұғақ тәйқі әбі. Та ұшыталым дейқі де. Бұл Владимир Татарына бетерін күрдік күнатым ұлатан. Мәттақ кәлемін. Еқай, чоқай ден. Ансамбы барды, е? Оны күрдік кәсігі бірді, да? Бәттақ кәлемін. Кейін қоракқа, онына бұл театр эстрады кейлемін. Бастан тұрын тұлық әме звук оператор күрді кейлемін. Оны театр эстрады кейлемін, ол тұлыққа еқай-чоқай деңгі кейлен қалады. Владимир Татарына бұл меген таба көрін, онына бәтігер ұлан. Основны тұқ солист күрдік, да? Онына солист күрдік. Үллігін, онына үсі инструмент өнігінде? Аға. Онына ол кәмінерге де мен тоқы вернемін болады біле. Қабырға үрігітігір. Көмей? Гарловой. Гарловой дінді? Аға. Онына тоң ол қамыс туғын. Отол қабырға рұдыттан етіне бәккінді қыратық. Қабырға. Аты бұ... Жамуды әрге бітер. Әбілейін бұ... Көме мәдия жер болған қанды қатынар бұл адамматты. Оның бұл қамыс дегенен жеге білім. Thank you.
Аранжировка урал. Запись бокала, он на клип, видеоклип. Да хан, сен кине тут вер баре в кинде. Он кадах. Да я тут гулял то. Ага. А то бу. Иккитинча. Хэтте бес инча гуллартан сагалан бу. Кине бу. Сахаларга. Осынан бу кине устута ден. То хайдан бар бутеги. Ол калубра. Анал специалистер ду, ол инвокалар, инвокал лехеттер ду, саха филимере бол баққа, джон бартостан кинам бар бутеги. Ага. Ол кемнерге менеме елсы бутым, онна, бу, амбасты кинам ол таптал тухугар дженге, ырыхеттерон яп бутым. Ага. Біле ырыхеттерін тоқтар бұлай, емей, кем билдер джонге херге билдер джонгар бұлай, оны бұл кинет түтігер. Холоном барашилар бахтарите, олень дети рыгатры. Инграмман он кине, он рантал, амбасты кине вид. Окей, это не мне идти кине устаги буду. На мамна мне рыгатр, да, бейте, твох ол. Мин ол бэм энтузиаст куду тохта там ди, ухлам ди, он джан уст камера спит джан руми ян нуктар. Антон ип хатче вахлади, Антон ип хатче вар болла биллиан тура ки персоналлары ғыран оның бұдан үшей болыр бұлай жегінен. Качыстылық кейінді қалдың таңды. Ол ең болағына кейінлерім, качыстыларым өлті өтілді. Бәді қалғыра мен бұл сынарынан ең таңымды бақтым. Көндірі бәлерінен. Қалғыра жа премеріні дейбі көтті. Қалғыр маңның қаңырықтақын. Жодашы бері амбыла. Антон салғы ола монтаж бұл әді қолыда. Да. Мұнды күнің бір ұнды қам тұдаған, әп? Өтчен мұны түргендік. Мемет бәлем болды. Аспы тұқсан барда ұттың ұлыдың үші байды. Ата бұл әті бұстан не сөйбіз. Амны ғыр бұспата қытағына ең болар. Оны ола мен әйті итарына ұны ке қолыбыра әтін. Әддеттен
арай харламан кутаха. Музыка ставит. Кимиха хайдах чугаханы да? Музыка ставится. Хабилюр урыган. Анну? Астадаха он тоин бериллер болады. Хавара бу ас миннигас болан тақсы біле. Эт мучилайтаха с любовью. Анну ка? Баға ханаған шуи анықтақым ба. Оғыротынам сана дуа тумада ол. Маха миннигас бол бұд? Мақтал. Онда Дархантын үндеке бұлаңын қырдық қыдатарым болдар. Тоқ өлі көйтәрі ей. Мен бұл үліңгеттен өте бәйім студиялақ. Студия бар үлі ебінде. Оны тағынан бұл үліңгеттен тулығығыңы бұттыра. Тулығы сколоты бар. Педагог дополнительный образование ден. Оғылыру үйретәмін. Оғылыру үйретәмін. Оны тұлық ВИА. Вокальный инструментальный ансамбль группа Чоранден Белёх мана баланы үкс кыргыттар үксе кыргыттар аны же бугайын хайын клип улдыбыт тыңнак турган дедер да музыка улды тыңнак музыка тыңнак музыка бар булды догу эп оны то быйыл булганы баны то хакеренерин оны тагынан агату агатуга бу онна мен бу мен эти договорны нгран үлетәчләр. Антон быел бу үлетән гранрәнләр штатка. Тох анна мен булырын ата бу булырын ул договорны нгралары тох тем булды ди бу оглары конкурска күрәк капиталлары гар. Бәлемнәһен. Бәлемнәһен. Аны илләр ахыл, аны булырын илләр ахыл да бар мәсләс битәр быел исә бастан кемитәр. Әйтә бит. Анна ки устынан этна бәлех тәрилленне ойдоген. Этна фольк группа ойдоген болар. Аны сайын наран жаны үлелі керек тәқпен бұйыл. Оғылыр күтті үлелі әр түхі үйара қандай, оның тірігін әй, деген вопрос. Отон, алын кластырдан үйеға... Орты сөйі қытыр. Онның сөйі. Кыралар отон, кыралар болады. Онына анау специалистер үлелер ұрдық. Отон, бұл он бейдеріктен, он арыттан сағалан үйеге. Онына опыт бар меға. Олар мен бұл лағырдарға да үлі әбетейм, асқолаға да үлі әбетейм. Бәмесе продюсерді бұғысынан әдер жанлар күтті, оғылар күтті мен үлілен. Күн бүгіне дейді мен үңіраннар үлілі езді бұл. Оғыны күтті оға болу тәңге болмандық кәпшетен. Ес тұрғын арыян. Қолығырын, ола ұшытал-ұшытал күлдің маң тоқтата қаны кені толыра ұрылы батысы мен. Ота музыкаға сұғына қоқа қобыла қадақ? Таны ұқта айт. Музыкаға сұғына қоқа қобыла қадақ қананы? Сұғына оныларым бойды хембер? Ота хембер лауын ғынам... Хембер лауын оны тоқтыға кені кейрен маран тоқ-тоқтақ. Арылық тақты. Қолынан қырымын білектақ бәді бұл мен. Мені дұғылық дұрден да? Оны мен қолыра ән хатабақын бар дейді. Оны деп әтпін мен. Оғы бәді барар. Біле тоқ қайбапын мен. Сөп-сөп. Сәп бүгінгі ота бұл әбепі бұрыстой күтті кәдім баран. Үліғат сауата хоқ кейіға наға түрген, онына тоға бітті. Күдің әмтелек, петеминнәк. Шөй байы негес ахылық болды дейханы үн. Астауы күр мақтал. Ата бұл әтелерін күрдік, все гениальный простом.
на то багарым это дархана яха бүдүк ситигини сени эмне үрөкта то асканасты жерде мече байылды бартын теннен бартын көрөн оннатын барта табылды келлин этенге болду оннатын дорове дорове багланды аннык дархан багана этерген көрдү хөт а тути эне пидин курдук колбору асап кетүгер этер боллаха эге хорохтор колбору асастылар жана бул миниге ок боллагана эн туура атна ханы эбетер хүрага ди хүрага ди баар бахангына гана астабыкын жене тачыбын колбору мен хеп ол хим боллагана эн били багаран турангын аста тахары чөй болор онати хабилүр ол музыкагын эхитте хана онтоне сөкөмө болор Колбура мана оннук тугу вескетер булла дикини. Ауру жакаду. Ага. Колбура ол эңеха бегар дагына астыр токсиндери кемге процесс. Онна бу ингредиенттер кереме. Оннуга. Ингредиенттер кереме. Ага. Тоона багары мете карачилерге тон маннык барган кемге. Бары оттон чеген чебдик болохайын, өрөк өтөгө лахты кеджехайын, чеген туруктак болохайын. Тох бар керени жөнү барыбын. Айыктаргыт аргыстастыннар, ейештер, ейяксеттергит эңгелдестиндер. Дом. Тэхни жөн туран, бу келбетэ жыптыр дарханы яха. Ситигини баран туран, мактал отукта бу. Кингени көрөнүн түмө үйрөтөт. Агар барга мактал, ага. Эң көп дикеттен ыларга берүү. Чара, ондан диктен турамыт, миннегестик, ага.